Ӏесан цхьа Бугимен бохуш кино гиний хьуна? ХӀаъ. Ас хӀинца кино, хӀун кино ю хаьа, хӀинца яй цхьа, хӀинца качество яц хьуна ша хӀинца юкъа ца яьккхинехь. Матрица чохь хилла гу, цхьа чоьш вацара, уже хьайна волуш. Ну, топчаш дора цхьа, нормально цхьа, хьажа мужа волуш, то суна. Джон Уик яри вайри, цхьа яри. Ма, Джон Уик вац, юк. Чохь ву гӀазкхичун, Бугимен пришёл, олий, ва дара кхин. Бугимен вара кхин Джон Уик. Тайлахь вара цара безбожно и тапча. Упор шалх вай варх деш чохь санна, хӀу дара хьал. Ма, ши жал дийна аьлла, чӀогӀа хьайран аьлла, лийра иза. Зудчо дер ма дара и дӀакхелхина йолу. Ты извини, Муслим, это не шутка. Охраняйте кладовка от врага. Раунд доккхун дари. Эша, ца эша, аса дӀакхосса и курятник, бомби, гранат. Цара хьалас доккху. Мича бу, мича бац? Курятник тӀехь вентиляция кхоъ хьалавогӀуш ву. Кхаьчча шун цхьаъ децӀа веана санна. Цхьаъ хьалавогӀу. Салам алейкум. Ву шун вентиляция лаха. Алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Кхоъ иргар бу шун. Цхьа хьалха тош. Шу ваьлла? Хьалдо, медикаш, ХП ло, броня ло, лекха. Вентиляция ю шайга. Ступенькаш охьа биссина бу шуна. Да, баруш буьйха вентиляция, огонь гӀерташ. Кишка чохь ву, хьан воху шуна, да. Мы победили. Команда противника уничтожена. Охраняйте коды замка. Лечить ты час, а бухшин, шабаш. Иц уьш цхьа буьйха толпой атаке гӀерташ бу шуна. Курятник йолчу дӀагулбелла. Амма хьо дӀабохур ву. Ан лисаш дӀавели. Курятник тӀехь ву. Эла, курятник тӀехь ву. Курятник тӀе хьалаволуш ву кхин цхьаъ. Курятник йолчу лево цхьа, дырка иччу аравелла, курятник тӀе хьалавоьдуш ву уьш. Ас ма еш, на, то, срочно. Граната! Больше, да. Цхьа офицер вай базе хьавеана шуна. ТӀаьхьа чу вогӀуш ву шуна. Ильяс, домик чохь ма ву и хӀун база ю цхьа? Вай база юкъе. Домик чу. Лимон тӀехь ухар вийцара сан. ТӀаьхьа вогӀуш вара иза. Цо хаьа, вара со, со хаавелла, цӀа вожа а вина, вен а ца велла, тӀаьхьаваьлла лела суна. Тхан тӀехьа бомба а йиллина, вахийта, представь де. Лисаш Мухьаммад, хьавеа хьуна. Кхоьсса, кхоьсса. Ца гира суна. Валлахи, ма кхиссиш и аслипуш шайчар болчу юккъе. Кхин цхьаъ олуш шун цига. Ох, шу шун снайпер. Леве ма чӀогӀа туьйра цо, тон. Саш, тӀехьаьрча бу. Алло, шу лисаш да. Лес ю шун, да. Цхьаъ ву лисаш, оццу ваха. Стенгау. Команда противника разбита. ЦӀе ма елла са. От врага. Раунд начался. каждый буйсан ван йолуш са пинга ю. Дина, кай ярун саши. Осторожно, Мичча Мухаммад? Йо, Кишка уьйтӀа, кишка чохь. Ходи, ходи, прикрытие цамо. Кишка уьйтӀа. Энде, тӀе дар о, Весела, доктор. Охраняйте коды замка. Тхай ма хуьллу огонь яхаьча бу уьш инзар. Царна кепа аша хӀокхуьнца дац. Инзар. Нарушители. Кишка уьйтӀа лисаш йолчу. ТӀе ца орун. Паттатум сум чу хьайсор. Иштта. Все враги уничтожены. Заполучите коды запуска и отнесите. Дальше 12:0 вуьйцу со. Раунд начался. Здесь он человек. Может, он понял. Крушите. Йо, ящик хьаьццига, йо, шудо. А. Броня, ну. Крушитель он цея. Ца гирсун, ца. Качу кхица логин сай. Окей. Коды запуска взяты. Шайн базе лаха первый чо. Первый чо, или Даба, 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 малоз бе шайн базе бутия. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Ла ур ма ю цаьрца. Бара цаьрца.